Yo guys, kembali lagi bersama saya. Ini ada mobil dump truck warna merah. Wow, berbunyi kawan-kawan. Wah, bunyi lagi. Wah, berfungsi semua tombolnya. Seru sekali kawan-kawan. Mengasihkan. Keren bukan? Wah, warna merah dan kuning. Wow, Bustayo dan teman-temannya banyak sekali. Nah, yang ini adalah mobil polisi di Bustayo. Imut sekali teman-teman. Oke, taruh sini dulu. Ini ada mobil ambulan. Terbuka pintunya. Bagus sekali. Warna putih dan merah, ciri khas ambulan. Keren sekali kawan-kawan. Wah, lucu dan imut. Oke, kita simpan dulu. Selanjutnya ada dump truck. Teman Tayo juga ini kawan-kawan. Wah, siapa yang tahu namanya ini? Ayo, yang tahu tulis di kolom komentar ya. Ini selanjutnya ada Rogi. Keren sekali, warna hijau. Taruh dulu teman-teman. Siapa yang tahu ini? Namanya siapa? Ini adalah Bus Tua Cito. Bus Tua yang baik hati kawan-kawan. Siapa lagi kalau bukan Tayo? Keren. Gemes sekali. Ini adalah Bongbong Minivan. Keren sekali kawan-kawan. Ini siapa ya? Sepertinya ini bukan keluarga Tayo, tapi bagus kawan-kawan. Kelihatannya Hot Wheels kawan-kawan. Ini adalah Nuri, si taksi kecil. Ini adalah bus pemadam kebakaran, mobil pemadam kebakaran. Salah kawan-kawan barusan. Ini bagus ya, warna merah. Ini selanjutnya siapa yuk kawan-kawan? Siapa yang tahu? Ayo, siapa yang tahu? Yang tahu silahkan tulis di kolom komentar ya. Kita taruh sini dulu. Siapa ini? Bus kecil kuning, Lani. Bagus ya, keren sekali. Terlihat ada bangkunya di dalam. Ayo taruh dulu. Ini siapa teman-teman? Ini adalah mobil pengangkut bongbong. Keren sekali. Oke, kita simpan dulu kawan-kawan. The one and only Tayo. Keren sekali. Wow, Tayo keren sekali kawan-kawan. Imut tapi besar, paling besar di antara bus kecil lainnya yang ini kawan-kawan. Kita simpan dulu sebelah sini aja ya. Tak muat kawan-kawan. Ini ciri khas kita, Transjakarta. Bisa menaiki ini untuk berkeliling Jakarta. Keren sekali. Wah, bisa menyala loh, Transjakarta. Oke, kita simpan dulu di sini. Jangan lupa sebelumnya untuk subscribe channelnya ya, supaya mendapatkan video-video terbaru. Terima kasih.